Bonjour les amis, bienvenue sur ma chaîne Fleur de sel. L'histoire que je m'apprête à vous lire, c'est Le Wamba qui cherchait de l'eau de Céline Ripoll et de Pascal Leroux. Laissez-vous emporter et plonger dans cette petite histoire inspirée du légendaire aborigène. Bonne écoute. Le vent de l'Est s'était installé sur la grande terre d'Australie. De son souffle chaud, il desséchait tout ce qui léchait. La pluie, elle, ne tombait pas, si bien qu'il ne restait plus une seule goutte d'eau douce dans les rivières, les cascades, ni même dans les billabongs. La nature avait fait silence et les animaux restaient à l'ombre, attendant les clapotis de la pluie. Un matin pourtant, on entendit gratter. C'était le Wamba, le petit cochon au doux poil gris et au museau tout aplati. Il essayait désespérément de trouver de l'eau. Il avait tellement chaud. Avec ses petites pattes, il creusait dans la terre rouge. Il en avait partout, sur son dos, ses petites oreilles et le bout de son nez. Son chantier n'en finissait pas de s'agrandir et voilà qu'une grosse pierre vient à le gêner. Il la poussa, mais elle était trop lourde. Il poussa encore et parvint enfin à la faire rouler. Ah, ce n'est pas trop tôt. Mais qu'est-ce que c'est que... Devant les yeux tout ronds du petit cochon, une source jaillit de sous la pierre. Une eau limpide vint remplir le trou. La terre se mit à chanter. Tous les animaux connaissent le chant de la terre qui rencontre l'eau. Alors, en quelques bonds, le kangourou apparut, suivi de l'opossum, des oiseaux et d'un gros serpent. Ils étaient tous au bord de la petite flaque, prêts à y tremper leurs lèvres et à se désaltérer. « Allez-y les uns après les autres », ordonna le Wamba. « Mais ne prenez pas plus de 2 gorgées. Il doit y en avoir pour tout le monde. » Glou, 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 glou. L'eau coulait. Les animaux buvaient. Quand vint le tour du serpent, tout le monde s'écarta. Une morsure de celui-ci vous fait passer de vie à trépas. Lentement, ondulant, le serpent prit place sur le bord du trou. Sa langue fourchue effleura la surface de l'eau, puis il but encore et encore. Dans un mouvement imperceptible, il descendait vers le fond du trou. Gorgée après gorgée, il grossissait. Gorgée après gorgée, le niveau de l'eau s'abaissait. Les animaux murmuraient « Wamba, fais quelque chose !»« Tu as trouvé la source, c'est à toi d'intervenir. »« Mais c'est qu'une morsure de celui-là. » Le pauvre cochon tira sur la queue du serpent, mais rien n'y fait. Le serpent avala toute l'eau. Les animaux n'en croyaient pas leurs yeux, surtout que leur gorge était déjà sèche. Fous de colère, ils se ruèrent sur lui, essayant de faire sortir l'eau de son corps. Ils le pinçaient, le piquaient, sautaient sur son ventre, tant et si bien que le serpent finit par mourir. L'esprit du grand serpent s'envola vers le ciel, laissant une peau sèche et vide sur la terre rouge. Restés au bord du trou, les animaux se lamentaient. Plus de serpents et plus d'eau, nous voilà bien avancés. Au bout de quelques jours, la terre humide se mit à craquer. De petits serpenteaux de toutes les couleurs sortaient leur tête vers la lumière.
Ah, les petits du grand serpent, je vais les écraser, dit le wamba. Non, je vais les accrocher dans les arbres, dit l'opossum. Non, les picorer, piailler les oiseaux. Chut, dit le kangourou. Cette maman serpent, si elle a bu toute l'eau, c'est parce qu'elle devait faire naître ses serpenteaux. C'est elle qui a bu, pas eux. Regardez-les, si petits et déjà de si belles couleurs. Mettons-les à l'ombre de la grosse pierre. Tous les animaux se passèrent les bébés serpents du bout d'une patte, du bout d'une griffe ou du bout d'une aile pour les déposer dans l'ombre fraîche de la grosse pierre. Depuis le ciel, le grand serpent, leur maman, vit cela et se mit à pleurer. Sous une pluie de chaudes larmes, le wamba, le kangourou, l'opossum et les oiseaux se mirent à danser. Le kangourou dit au petit serpent : « Regardez votre maman, elle est là-haut. Elle nous donne l'eau de la vie et laisse ses écailles briller de 1000 couleurs sous le soleil. Elle est devenue l'arc-en-ciel, le chemin de la pluie dans la terre sèche. » Depuis ce jour-là, sur la grande terre d'Australie, quand le vent de l'Est souffle, on chante le rêve du wamba qui cherchait de l'eau. En entendant l'histoire, et malgré la brûlure du soleil, le grand serpent laisse tomber la pluie et fait naître un arc-en-ciel. Et voilà, c'est fini. À bientôt les amis.